Ма ала деза, хӀана? А? Ма мегар бу? ХӀа, корта малаз бе, ала деза, деза ма. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хи мел дешан юзийла. Амин. Дала иман беркат латтойла хӀусаме. Амин. Дала иман беркат латтойла. Дала цхьа барт бойла шун. Цхьа ши дош эр ду, тхо дахта деш. И Бакар вуй, и бахьанехь шун доьзалехь галдаьлла хӀума, барт боьлла хӀума хир доций хаьа суна. Аьлларг дуй, меллаша цӀий а луш дуй, оцу тайпана дийр долуш хьуна иза, дойне хир волуш вац хьуна иза. Дуй, чохь барт хуьлу хӀума, машар хуьлу хӀума дуй, дерриг а лоьхур долуш ву, дӀа ма лечкъа, Бакар, дуй ахь. Хьан гучувала? Ас боху, хьо реза волуш хӀума дуй.